Ratusan kicau mania di Bangka Belitung kembali berkompetisi dalam perlombaan burung kicau yang digelar sekelompok pecinta burung kicau di Bangka Belitung atau Kicau Mania Bubble yang ada di Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung. Kegiatan yang digelar di Taman Sari Kota Pangkal Pinang pada Minggu siang ini menjadi daya tarik sendiri bagi para pecinta burung serta masyarakat sekitar. Selain sebagai ajang silaturahmi antara kicau mania, perlombaan yang bertajuk Kontak Tani Nelayan Andalan Nasional ini juga sebagai upaya melestarikan burung kicau, karena burung-burung ini akan dirawat dan dikembangbiakan di tempat penangkaran. Burung bersama KTNA, Tani Nasional Andalan yang dimotori dari KTNA dan disponsori dari Dinas Pertanian. Nah, lomba kicau burung ini alhamdulillah berjalan sukses. Kita ke depannya untuk kicau mania lebih sportif, biar tercipta suasana yang aman, enak di dalam kicauannya, bukan kegiatannya. Kegiatan ini disambut baik kicau mania di Bangka Belitung, Irfan Toha misalnya. Kendati sudah malang melintang dalam berbagai ajang nasional, King Cobra burung andalannya tetap diturunkan dalam ajang kali ini. Itu 2x1 selama ini saya mau buktikan untuk di luar. Alhamdulillah kemarin di Batam, di Kepulauan Riau, Tanjung Pinang, King Selatan itu 1 dan 2. Selepas itu kita ke Bandung Lautan Api. Di Bandung Lautan Api pun masuk 4, dapat 3 biru. Mungkin karena capek perjalanan kan terlalu jauh, kemarin itu 12 jam lebih macet ya, Jakarta-Bandung. Lepas itu kita terakhir ke Palembang. Di Palembang kemarin alhamdulillah King masuk 1 dan 4. Rencananya kegiatan serupa akan menjadi agenda tahunan Kicau Mania di Bangka Belitung yang akan menggelar kegiatan tingkat nasional. Diharapkan partisipasi peserta dari luar Bangka Belitung pun akan terus meningkat. Dari Pangkal Pinang, Bangka Belitung, Haryanto Ainis melaporkan.